Los bosques de secuoyas gigantes. ¿Sabías que existen árboles tan enormes que una sola secuoya puede alcanzar menos de 80 metros de altura? Se trata de las secuoyas gigantes, árboles que crecen de forma natural en las montañas de California, Estados Unidos. Y no solo son tan altas, sino que algunas tienen troncos de más de 10 metros de diámetro y pueden superar los 3.000 años de edad. Son árboles realmente impresionantes. Uno de los lugares más impresionantes para verlas es Sequoia National Park, donde se encuentra el famoso General Sherman, considerado el árbol con mayor volumen de madera conocido del planeta. Pero aquí viene lo importante y lo sorprendente. Las secuoyas necesitan el fuego. Sí, ahí lo doy bien, los incendios. Los incendios naturales, cuando no son excesivamente intensos, ayudan a abrir los conos y liberar semillas. Además, eliminan vegetación que competiría con las nuevas plantas. Es decir, cuando hay un incendio natural, las secuoyas germinan sus semillas. Además, su corteza también puede superar los 50 centímetros de grosor, lo que les proporciona una protección extraordinaria frente al fuego, tipo alcornoque. Y aunque parecen invencibles, estos bosques están amenazados por incendios cada vez más intensos, sequías y el cambio climático. Las secuoyas nos recuerdan algo impresionante. Es un árbol que puede vivir durante miles de años y convertirse en un auténtico monumento de la naturaleza. Si te ha gustado este vídeo, dale like y suscríbete. Ya está.